joto no lamsukgo ani tinini blogo hingke chwng ang first no hoite blog khai maliya yang direct college go phaigisi blog khlainani bo khaka ago hingkleba tini chwng ma'am bai sir no mane happy teacher day ni cake raranani hingke chungjak hingke je 5 tarikh se chwng raliya hingke tini 7 tarikh se ma'am sir rok no hingke chwng bo salaikha ma'am sir rok no cake sararnai hingke chwng kitabo mane kok department o phaigi hingke ma'am sir rok to siya chwng je hotar ke phai mane jukti railai hingke chwng bisi bangya chwng 14 jona hingke ma'am rok no raranai hingke khachungoi hingke tabo cake rok nagoi hingke to cake khlai tongo hingke no nai tongdi ani blog no page o gratui hingke yang jani jani camera nungjak hingke ma'am sir rok no cake rarani hingke cake to aswk to toya je mane ojon to tei tui phaijak hingke chwng to ma'am rok no raradi hingtongo hingke chwng oro gana bo kailai diya do hingke ma'am sir no to cake radi hingke bo rai tongo hingke nog bo ani video nai enjoy khaidi hingke ubno toma hinui pero thang bo mangjakmaya abono keha bo mane kalna bujilaiya hingke bono tobo khai tonglai mane pernani bagoi hingke ma'am sir rok to cake rok to rapaikha hingke obono bo to side kapra cake chuklai paikha abo pura cake to kisa ujar boleba kisi hingke bo pha hingke roba hayung boli hingke to ma'am sir rok cake rok rapaigi hingke to obono bongno keha keha khlaigoi chwng ma'am sir rok no ma'am to cake chaya do bo mane chwng bo siya bo cake mane chaya hingke hapono bo mane bawo chwng cake rarnai siya hingkleba aboni bagoi mane tabuk saka o chwng ang cake chaya hingke tongphabo chwng khati hingkle bongno sir no simi torgoi jaga hingke ma'am bo chwng mane bukjaya phano chwngno toro charai tongo hingke chwng bo to ang to charai thaika hingke ma'am sir rok no charai tongo to doro rok hingke no nai tongdi sal bo tini amo tongkha pora sal bo tongjak hingke to ma'am sir rok keha keha koi de mane afar rok no mane tukjarai tongo bo hingke ma'am to chaya hingke yang bo naide suru blogger suru cameraman kona kona hingke suba suba teacher day ge enjoy khaika ma'am sir rok no kisu kisu cake rok comment khai sadi chasukha cake bo pura ma'am bo tokha sir bo tokha hingkleba pura jate jate ma'am le pura ndro ndro bo jabai ma tongsigo jafaidi hingke sir bai tokjakha chara bar bar sakya pura 3-4 bar bai tongkhana hingke ang bo cameraman rok tongo hingke apagi aga ma'am no bini mwkhang o mane cake sa sinai hingke request khai tongo hingke sir no bo sirokha hingke ma'am bo tosono sago nogle ano sikhaba ang bo nogno sinai hingke bo sigui tongo tabo chwngno hingke keha keha khlaioi sigui tongo hingke yang sir khlai bo ano mane chadi hingke cake togoi tongo do hingke ang khai chungkha ano mwkhang se sinai na hingke ma'am sir kaisa karo chadi hingke mamani chukha hingke ma'am khe bo tosono sinani phai tongo chabo chalakha jani jani mwkhang bo kisa silaikha hingke chwng tosodo mane bangya hingke to cake rok rapaigi chapailagi hingke kisa photo rok bujalailani hingke tongo chwng hingke chwng tabo photo rok bujakpaigi je salai hingke chwng tabo ma'am rok sakaiba cake charai de baglagi hingke chwng to phata phaigi hingke chwng bo tukjalai tongo pura borok gana jade hingsukha pura cake jate hingke keha khlai bo tukjarani brukjai maliya he last khai ani kugo daphaijak cake chasukha cake pura hingke yang bo jani jani chajak ang chini chaya hingke dolo bo chajak hingke chapai kari abo keha torkha
para wai so tur ka sia nani background no gam tai ni maine obo basu suni khna aro ya jade be to ana pura mamni chuka jade nabo nugui tong khna hingke jan tokjalai tongo tabo ke je barana hingke pura hingke cake rok tur gojak kobai rok klaika pura cake rok kobai rok klaika hingke tabo chong mem rok bo chwng mane kwtui rok chadi hingke rang saroi rijak mane kwtui phano khaisalai di hingke chwngke tabo chapaigi nungpaigi hingke tabo chong mane phata phaijak bufang tola o hingke kisa bini laika kok rok salaika o yang keha blogger kok sai phegai dega mamani somani majak Gili marga. boksa phani tongo do phani tongo kisa hingke bini bo blog tongo bini kla ya kajak hingke bini channel bo thangai no subscribe khairodi hingke ani channel no bo je tangoi tongkhadi hingke subscribe khairodi like comment khaidi noni support nangoi hingke chong dabo college ni mane je mem sir rang romni bai yang dogan thangsa tiffin khainai hingke tongo hingke tabo thangtala sabo tongmani pura hingkeleba toma chajaknai siyago hingke chong thangoi tongo dogano thangoi tongo jani chong kago 14 jona kago chong birok 3 jona chwla 11 jona hingke chong tabo rasta cross khainai tongo sala bo pura tongmani emon jani pura yang gari bo thakya hingkeleba hingke chong tabo sopaika yang mane jathai dogano sopaigi hingke chong tabo chanai toma chajaknai siyago hingke bo khai biryani chanai hingke chicken biryani chanai hingke ang do biryani rok thokjaiya do ang bo habo biryani rok pai bo chaya cha khai bo ang suru ek lok sa chajago chowmin rok chajago hingke biryani rok chajakya so interest nangjaiya ang thokjaiya hingke ba hingke ang baiding thokjak bo chajago hingke ba hingke tabo chanai achuklaijak hingke dorlok toma cha obo se ma chanai bai na nong thokbo thokjak thokjaiya bo tongo dorbai to baham mangnai to hingke aphakia mini tubui gana blog phaikhe hingke kisa mane phani ya hi hello hingke to finally biryani chicken biryani mangjak hingke ang do chamiya tongphabo kisa chanai moi simi chapaine ang hai moi simi chajak do ang mai khe chajaide mai bo kormo khe nugui hingke ba chang chamiya biryani rok chabo chajaiya hingkeleba moi simi chagui ang chajak hingke dorlok to chai tongo jani chai tonglai bo hingke ani video no mwthak chnai hingke next vlog ma lainai bye bye.